Okay, class 10 है class 10 साइन्स है त यो युनिट 1 साइन्स एन्ड टेक्नोलोजीको हैन एसआई युनिट्स अफ बेसिक फिजिकल क्वान्टिटिज यो त आउँछ होला हैन एसआई युनिट बेसिक फन्डामेन्टल युनिट छ बेसिक फिजिकल्स क्वान्टिटिज लेन्थको मिटरमा नाप्ने भयो हैन एम मासको के हुन्छ किलोग्राम केजीमा हैन टाइमको सेकेन्डमा नाप्ने भयो एसमा टेम्परेचरको क्याल्भिनमा नाप्ने भयो केमा हैन इलेक्ट्रिक करेन्टलाई एम्पायरमा नाप्ने भयो एमा हैन अब यसको मेजरमेन्ट नाप्ने एउटा हुन्छ नि त्यसकारण एसआई युनिटहरू अमाउन्ट अफ सब्सटेन्सको चाहिँ के हो मोलमा नाप्ने भयो र ल्युमिनेस इन्टेन्सिटीलाई चाहिँ केले नाप्ने भयो क्यान्डला सिडी यो कुरा आउँछ अब यो फर्मुला तिमीले यो भ्यालुसिटीको भी गरेर माथिबाट डिस्प्लेसमेन्ट र तलबाट टाइम टेकन बाटेर निकाल्नु पर्यो युनिट्सको एमएस माइनस एमएस गरेर निकाल्नु पर्यो हैन त्यसकारण अब फर्मुला दिस इज uniformity in units and both sides हैन so there above formula यो चाहिँ v velocity is equal to s upon t valid भनेर यहाँ दिएको छ है त्यसकारण यो चाहिँ फर्मुलाहरु हो यो फर्मुला अनुसार म्याथमेटिकल प्रब्लमहरु निकाल्न सकिन्छ हैन अब सब्जेक्ट म्याटर तिर जाउँ सेक्सन ए मा 1 मार्क्स इज भनेर दिएको हुन्छ हैन यस्तो आउँछ हैन मल्टिपल चोइसेस क्वेशनहरु आउँछ हैन हाउ मेनी टाइप्स अफ भेरिएबल आर दे देयर भनेछ के हो के यो ब्र्याकेटमा के भन्ने दिएको के हो यता पनि के छ सम प्लेसेस के ए मोस्ट अफ प्लेस के ए भनेछ यहाँ हैन ल यहाँ चाहिँ के भन्छ 3 भयो हैनएको यो हाउ मेनी टाइप्स अफ भेरिएबल आर्स देयर भनेको चाहिँ के हो 3 4 5 6 त्यो 3 वटा चाहिँ भेरिएबल्सहरु छ हैन जस्तै द भेरिएबल्स दैट क्यान बी कन्ट्रोल्ड व्हाइल डुइङ द एक्सपेरिमेन्ट इज कल्ड भेरिएबल यहाँ चाहिँ के लेख्नु पर्यो यो टक्क यो लगेर कन्ट्रोल्ड भर्नु पर्यो है द भेरिएबल हुज values depends on other variables and the user cannot determine its values directly is called variable भनेछ यहाँ यो चाहिँ डिपेन्डेन्ट भनेछ हैन आउँछ नि यो के आउँदैन तिमीलाई सबै आउँछ द भेरिएबल हुज भ्यालुज क्यान बी डिटरमाइन्ड बाइ द युजर कल्ड के भन्छ भेरिएबल यो चाहिँ इन्डिपेन्डेन्ट अब यो आउँछ मात्रै भन्छ In a research questions effect of physical exercise हैन in the heartbeat which of the following is the independent variable भनेको छ यो के हो चारवटा अप्सन दिएको छ ड्युरेबल अफ फिजिकल एक्सरसाइज इन मिनेट यो चाहिँ एन्सर त्यो भयो हैन in a research question what is the effect of heat in solubility of sugar identify the independent and dependent variables भनेको छ यो चाहिँ टेम्परेचर अफ वाटर भनेको छ याद गर्नु पर्यो नि त क्वेशन एन्सरहरु द युनिट अफ लेन्थ इज कल्ड फन्डामेन्टल युनिट बिकज इट डज नट डिपेन्ड्स अन अदर्स युनिट अफ मेजरमेन्ट हैन किनभने त्यो चाहिँ अरूसँग डिपेन्ड पर्दैन त्यो हैन कहाँ पुग्यो अहिले अनि वेस 1 यो सबै सक्यौं हामीले यहाँ सक्यौं यो सक्यो ल तिमीलाई ल इन रिसर्च क्वेशन्स व्हाट इज द म हटाइदिन्छु अब एन्सर हैन ओके ल इन रिसर्च क्वेशन्स व्हाट इज इफेक्ट अफ हिट अफ द solubility of sugar identify the independent and dependent variables के हो त ल
एकछिन amount of heat, effect of heat on अनि यो independent एकछिन कुन चाहिँ independent चाहिँ आयो होला independent चाहिँ के हो रिसर्च क्वेसन छैन वाट इज द इफेक्ट अफ हिट अन द सोलुबिलिटी अफ सुगर इफेक्ट अफ हिट होइन आइडेन्टिफाई सोलुबिलिटी भनेको द इन्डिपेन्डेन्ट एन्ड डिपेन्डेन्ट इन्डिपेन्डेन्ट होला होइन एन्सर राइट एन्सर एउटा मात्रै हुनु चोइस गर्नु पऱ्यो नि एउटा इन्डिपेन्डेन्ट डिपेन्डेन्ट भनेको छ नि त्यही त के हो ए आएर ए रहेछ इन्डिपेन्डेन्ट र डिपेन्डेन्ट होइन इन्डिपेन्डेन्ट र यो भएन इन्डिपेन्डेन्ट र डिपेन्डेन्ट भने क्वेसन अझै एकछिन मलाई पर्छु सोध्छु एकछिन माथि हेरौँ न ल के हो टाइम लाउँछ यसरी टेकिङ टाइम टु मच टाइम अब 1 मार्क्सको यति टाइम लागेपछि हुन्छ हुँदै हुँदैन 1 मार्क्सको यति टाइम खायो त गयो त यो बी हो एन्सर यो होइन ए टेम्परेचर हो एन्सर टेम्परेचर अफ वाटर ए बी सी कसरी हुन्छ यहाँ हेर्नु न एबीसीडी त होला तल यो एन्सर मार्कमा के भन्छ एबीसीडी 6 मा के भनेको छ यी 6 मा ए यो चाहिँ आयो ए होइन यो 6 मा के हो स्टेटमेन्ट हो यो चाहिँ एन्सर हो नि त इन रिसर्च क्वेसन्स व्हाट इज द इफेक्ट व्हाट इज द इफेक्ट अफ द हिट एन्ड द सोलुबिलिटी हैन अफ द सुगर भनेको छ क्या त्यो अनि आइडेन्टिफाई द इन्डिपेन्डेन्ट एन्ड इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल भन्छ यो चाहिँ टेम्परेचर अफ वाटर भनेर सेन्टिग्रेडमा दिएको छ यो चाहिँ स्टेटमेन्ट हो के अनि एउटा इन्डिपेन्डेन्ट हो एउटा डिपेन्डेन्ट हो नि त अनि यो ए चाहिँ हो के कुन यो आई चाहिँ इन्डिपेन्डेन्ट हो हैन र ओहो त्यो चाहिँ रहेछ तल त उता गयो ए भनेको यो चाहिँ होला यो आइएनआइआई रहेछ यो ल यो पनि हो हैन अनि कतिवटा छ आइआई भनेको अमाउन्ट अफ सुगर द्याट क्यान दुईवटा मिल्ने रहेछ यहाँ ल भनेपछि त्यो दुईटै हो भनेदेखिलाई ए भन्छ ल ठिक छ त्यो पनि राइट भयो होला द युनिट इज लेन्थ इज कल्ड अ फाउन्डामेन्टल युनिट बिकज कुन के हो 7 को कन्फर्म इट डज नट डिपेन्ड्स अन अदर युनिट्स मेजरमेन्ट होइन ल आइडेन्टिफाई द फाउन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द युनिट्स न्युटन के हो केजीमा हो कि यो केजीमा हो कि के हो पास्कलमा हो कि किन हो हेर्नु ल एटमा नि त एटमा के अरे ल किलो केजी एम्स एन्ड एस भनेर छ 9 मा विच अफ द फलोइङ आर फाउन्डामेन्टल युनिट्स हैन इन्भल्भ इन युनिट अफ प्रेसर सेकेन्ड बी हो के हो Did you find? कति नम्बरमा 9 नम्बरमा हैन ओके 9 नम्बरको के हो जी 9 नम्बरको के हो केजी यो हैन ल त्यसै आइडेन्टिफाई द फिजिकल क्वान्टिटी रिलेटेड टु द गिभन युनिट्स कुन हो 10 मा यो पनि के हो एमा हैन पावर्स एन्ड प्रेसर
प्रेसर डेन्सिटी, प्रेसर फोर्स, फोर्स प्रेसर भनेकोमा यसपछि एन्सरमा के हो पावर एन्ड प्रेसर हो त्यसै आइडेन्टिफाई द ग्रुप अफ फन्डामेन्टल युनिट्स फ्रम द फलोइङ हैन फन्डामेन्टल युनिट हैन सी 11 मा कति सी ओके 11 मा के भनेछ मिटर किलोग्राम सेकेन्ड एन्ड क्यान्डेला हैन त्यसपछि विच अफ द फलोइङ इज द ग्रुप अफ डिराइभ्ड युनिट्स डिराइभ युनिट है यो डिराइभ्ड युनिट चाहिँ कुन हो डी बी यो बी डिराइभ्ड युनिट्सहरू याद गर्ने कण्ठ गर्नु पर्यो यस्तो कुराहरू हैन 13 मा के भनेछ विच अफ द फलोइङ इज द डिराइभ्ड युनिट भनेछ यहाँ पनि न्युटन न्युटन पनि यो के डिराइभ्ड युनिट हो 14 मा पढ क्वेसन Which fundamental unit of the following represents the proper relation for Newton? कुन हो चाहिँ के अरे ए कि त बी हो ए डी हो डी मा त्यसपछि which fundamental units of the following represent the proper relation for joule भनेको छ कुन हो राइट ए यस्तो कुरोहरू चाहिँ कन्ट्रोल गरिराख्नु छ क्या सबै किनभने 1 नम्बरमा त धेरै टाइम खर्च गर्नै हुँदैन हैन त्यसले गर्दाखेरि सबै एन्सरहरू यहाँ दिएको छ यसरी यसको हैन अब हामी तल जाउँ अर्को है अब यसमा पनि 1 मार्क्स मात्रै छ भेरी सर्ट क्वेसन भनेको छ त्यो चोइसेस पनि अब कति दिन्छ हैन त्यो व्हाट इज द साइन्टिफिक स्टडी आउँछ आउँछ साइन्टिफिक स्टडी इज द केयरफुल एन्ड अर्गनाइज एक्सप्लेनेसन अफ द के हो नेचुरल वर्ल्ड टु अन्डरस्ट्यान्ड हाउ थिङ्स वर्क त्यसै गरी वाट इज ए भेरिएबल A variable is a thing that can change and not remain constant. Variable. Experiment. A variable is something that can change or vary in a experiment. Right? That can change पनि भनेको छ हैन How many types of variable are there? Independent, dependent, and controlled. Huh? Independent, dependent, and controlled variable. 3. There are 3 types of variables: independent, dependent, and controlled. La. 3 types को छ यो हैन Define independent variables. The variable that does not okay. The only variable that can be changed during an experiment is known as an independent variable. An independent variable is the factor that you intentionally change in an experiment to see the effect, its effect भनेको छ है So 20 give one example of the independent variables. के हो त An example of independent variable is changing the amount of water you pour into a plant. Of sunlight to see how it affects plants growth. बुझ्यो नि plants को growth कुराहरू आयो हैन What is meant by dependent variables? The variable that is like the effect of the independent variable is known as dependent variable. The dependent variable is the factor that responds to changes in the independent variable. Define controlled variables भनेको छ त्यो
control variable is a variable that you ensure it has to remain constant throughout the whole experiment. A control variable is a factor that is kept constant in an experiment to ensure a fair test. Okay? Write one difference between the independent variable and the dependent variables. Independent variable is the cause and dependent variable is the effect. Independent variables is deliberately changed. Dependent variable depends on the dependent variables and it is measured or observed भनेको छ है त. अब give one example of a control variable. Do you know about that? Yes. I don't know. An example of Probably the amount of water you pour into a plant, or an example of control variable is the amount of sunlight. keeping the temperature the same when testing how different types of soil affect plant growth. है त्यो कुरालाई. So that is one example. Which one is the independent variable in the research question? The relation of flow of water and relation of the knob of the tap. Independent variable. In the research questions about the flow of the water and rotation of the knob of the tap, the independent variable is rotation of the knob of the tap. Right? बुझ्यो नि? What is fundamental units? The fundamental unit is the unit that is independent of other units for its value. The fundamental unit is the basic unit of measurement in the international system of units SI, which does not depends on other units of measurement. है त्यो कुरा चाहिँ basic unit of measurement of the international system of the unit SI. Okay. So define derived unit. Derived unit is a unit that depends on two or more than two fundamental units for its value. A derived unit is a unit of measurement that depends on fundamental units and is created by combining one or more fundamental units. Right? Write difference between fundamental units and derived units. They don't depend on other units, and then for derived units, they depend on two or more than two fundamental units. Fundamental units are the basic building blocks of measurement which are independent of one another. Derived units depends on fundamental units and are created by combining fundamental units. अब तल जाउँ अर्कोमा. Write down the units of length and temperature in the SI system. Length is meter and temperature is Kelvin. In the SI system, the unit of length is the meter, and the unit of temperature is the Kelvin, K. Meter M, Kelvin ko ke bhayo K bhayo. So write down the units of the density and moments in the SI system. SI system density के हो? Units of density and moments in the SI system. In the SI system, the unit of density is kilogram per cubic meter. kg अनि slash meter square and the unit of moments is the Newton meter and m. है बुझ्यो नि? यी कुराहरुलाई कन्ट्रोल गर्नु पर्यो, ध्यान दिनु पर्यो. यिनीहरुको थ्योरी प्रिन्सिपलहरु चेन्ज हुँदैन नि त. जे हो त्यही हो नि. त्यही कारण यसलाई चाहिँ के गर्नु, मेमोराइज गर्नु पर्यो. हैन? साइन्स चाहिँ जहिले पनि फ्याक्टमा आधारित हुन्छ र त्यसकारण त्यो चेन्जेसहरु हुँदैन.
जे प्रिन्सिपल थ्योरीहरू छ त्यो त्यही हुन्छ सो यु क्यानट एक्सप्लेन योरसेल्फ यु हेभ टु मेमोराइज इट स्टोरीको जस्तो यस्तो यस्तो थियो यस्तो यस्तो भनेर आफैले त्यसलाई इलाबोरेट गर्न मिलेन नि त जे हो त्यही लेख्नु पऱ्यो नि त होइन विच आर द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द युनिट अफ पावर द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द युनिट अफ पावर आर द मिटर होइन एम किलोग्राम केजी एन्ड सेकेन्डको केमा आउँछ एसमा आउँछ त्यो कुरालाई ध्यान दिनु पऱ्यो त्यस्तै विच फन्डामेन्टल युनिट्स आर इन्भल्भ इन द युनिट अफ प्रेसर होइन प्रेसर के चाहिँ यो के कुरामा फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ केमा प्रेसरको केमा चाहिँ यसो जस्तै प्रेसरको कुरा गरे यहाँ प्रेसर इज इक्वल टु फोर्स होइन फोर्स अपन बाई एरिया इज इक्वल टु मासको एम हुन्छ होइन इन्टु एक्सेलरेसनको ए अनि अफ बाई होइन लेन्थको एन हो इन्टु ब्रेथ बी त्यस कारण यो के हो त एफको भनेको के हो एमए है यस्तो सो इज इक्वल टु केजी इन्टु एमएस स्क्वायर बाई एम इन्टु एम अनि त्यसपछि यो कुरालाई पनि याद गर्ने द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द युनिट अफ प्रेसर आर केजीमा पनि छ होइन मिटरमा पनि छ एन्ड सेकेन्ड पनि छ अर के हो यो सेकेन्डको के हो सेकेन्ड हो त्यसपछि केजी एम ल त्यो एक्स माइनस स्क्वायर होइन वाइ इज द युनिट अफ फोर्स कल्ड derived unit because it depends on two or more than two fundamental units for its value the unit of force and Newton is called a derived unit because it depends on fundamental units kilogram meter and second बुझ्यो नि याद गर्ने यहाँ किन यसलाई चाहिँ फोर्सलाई चाहिँ युनिट अफ फोर्स कल्ड डिराइभ्ड युनिट किनभने यो युनिट अफ फोर्स होइन इज कल्ड डिराइभ्ड युनिट बिकज इट डिपेन्ड्स अन फन्डामेन्टल युनिट लाइक जस्तै किलोग्राममा मिटरमा एन्ड सेकेन्डमा त्यसै कारण एन इज इक्वल टु केजी एमएस स्क्वायर है त वाट आर द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द युनिट्स अफ द प्रेसर वाट आर द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द युनिट अफ प्रेसर माथि पनि आयो जस्तो लाग्यो यो विच फाउन्डल युनिट्स आर इन्भल्भ इन द युनिट अफ प्रेसर यो पनि त्यस्तै होइन इट्स क्वेसन सिम्स लाइक सिमिलर द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द युनिट अफ प्रेसर आर द मिटर होइन किलोग्राम केजी एन्ड सेकेन्ड एस सेम यहाँ पनि सेमै छ होइन सेम छ होइन सेम छ सो ओके सो इफ यु रिमेम्बर दिस one of the answer that it would be good for you if SEE मा चाहिँ त्यो सोध्यो भने होइन विस त्यस कारण तिमीले सबै कुरा याद गर्यो भने जहाँबाट सोध्यो भने पनि के हुन्छ एन्सर दिन सकिन्छ बट त्यहाँको थ्योरी त्यहाँको प्रिन्सिपलको कुराहरू याद गर्नु पर्यो एभ्री च्याप्टर्स यु हेभ टु स्टडी होइन सो वी सुड कन्ट्रोल सम variables while doing experiment. Why? To ensure that the experiment is fair and then that is fair. We should control some variables while doing experiment to ensure that the changes we observe are due to the independent variable and not influenced by other factors or variables. बुझ्यो नि अब हामी सेक्सन सीमा गयौँ सेक्सन ए सेक्सन बी सेक्सन सी सेक्सन सीको चाहिँ 2 मार्क्सको छ इचको 2 मार्क्स सेक्सन सीमा त छ है सर्ट क्वेसन एन्सर हुन्छ वाट इज मिन बाई साइन्टिफिक लर्निङ राइट विथ वान इक्जाम्पल scientific learning is the process of
Huh? Identifying different Huh? information regarding science observations. Scientific learning is about discovering how things work by asking questions, हैन? Experimenting and gathering evidence. बुझ्यो नि? For example, when we want to know if plants grow better with more sunlight, we see of We set up an experiment. we set up an experiment with different levels of sunlight and observe how the plants grow. त्यो कुरालाई याद गर्नु पर्यो. What is mean by an independent variable? Write with one example. Independent variable is the variable that is the cause of dependent variable, and then it is the only thing that we can change during an experiment. That the experiment is fair. An independent variable is the variable that researcher deliberately changes in an experiment to see how it affects the dependent variables. For example, if we want to test how the amount of water affects plants' growth, the amount of water given to the plants, the independent variables. What is mean by dependent variables? Write with one example. The variable that is effective independent variable is known as dependent variable. An independent variable is the change that a researcher measures of observer and an experiment, and it responds to changes in the independent variables. In the plant's growth experiments, the growth in heights of the plants is the dependent variables because it depends on the amount of the water given to plants भनेको छ है त. सो जुन नि सेम कुराहरू नै रिपिट भएको छ कति ठाउँमा यदि तिमीले याद गर्यो भने. Then a student has to test the interrelation between the growth of plants and the availability of sunlight. What will be the independent variables and the controlled variables of the test भनेको छ है. The growth of plants. The availability of sunlight is the independent variable, and the controlled variable is the time. No. The availability of sunlight is the independent variable. The controlled variable. There are a lot of controlled variables, like the water you put in the plant. In this experiment, the independent variable is the availability of sunlight. This variable is deliberately manipulated by the researchers to observe its effects on the growth of the plant. One controlled variable could be the type of plants species used in the experiment. Right. Okay. Write two difference between dependent variables and control variable. Dependent variable is the effect of dependent variable, while the control variable is the variable that you need to ensure that it remains constant. So यहाँ के भन्छ dependent variable छ. The dependent variable is what is measured or observed हैन. Control variable चाहिँ the control variable is something we keep constant to ensure a fair test हैन. control मा चाहिँ तर dependent variable चाहिँ the dependent variable is plotted on the y axis हैन. plotted on the केमा Y axis. I don't know. Changing the control variable can help eliminate other factors that could affect the result. हैन दुईटा चाहिँ मा भने चाहिँ यसरी मिलाएर लेख्नु पर्यो. Write the two difference between fundamental units fundamental units okay and derived units को बारेमा के छ. Fundamental unit is the unit that doesn't depend on other units.
its value, while derived unit is the unit that depends on two or more than two fundamental units for its value. फन्डामेन्टल युनिटमा चाहिँ इट डज नट डिपेन्ड्स अन अदर युनिट्स अफ द मेजरमेन्ट होइन डिराइभ युनिटमा चाहिँ इट डिपेन्ड्स अन अदर युनिट्स अफ मेजरमेन्ट And the fundamental unit has a specific number of units, while derived unit has tons of units. The number of fundamental units is fixed. The I is 7 in SI system. The number of derived units is not fixed in SI system either. Write down the SI units of the given physical quantities. Just the acceleration, luminous intensity, pressure, temperature. Acceleration meter/second square, luminous intensity candela, probably pressure I don't know, Pascal pressure ko. and then temperature K. Kelvin. यहाँ चाहिँ एक्सेलरेसन को मिटर पर सेकेन्ड स्क्वायर हैन यहाँ मिटर पर सेकेन्ड के हो Square. लुमिनेस इन्टेन्सिटी को के हो क्यान्डेला सिडी प्रेसर को के भयो पास्कल पीए टेम्परेचर को के भयो केल्भिन के सो यस्तो कुराहरु पनि मेमोराइज गर्नै पर्छ इम्पोर्टेन्ट हो नि त यिनीहरु हैन So identify the fundamental units involved in the given physical quantities भनेको speed, power. जस्तै fundamental units involved in the given physical quantities are जस्तै speed को meter per second हैन केमा Meter per second. involves meter and second हैन कति मिटरमा कति स्पिड गयो कति मिटर कति सेकेन्डमा कति पर मिनेट कति पर सेकेन्डमा कति स्पिड गयो हैन त्यो हो नि त जस्तै मोटरसाइकल चलाउँदा जस्तै गाडी चलाउँदा जस्तै प्लेन उडाउँदा स्पिडमा चाहिँ कति पर मिटर गयो भने केमा चाहिँ मेजरमेन्ट गरिन्छ त स्पिडलाई मिटर पर सेकेन्डमा गरियो हैन कति सेकेन्डमा कति मिटर गयो भन्ने कुरा हो हैन यो पावरलाई चाहिँ के भन्छ वाल्ट डब्लु इन्भल्भ्स किलोग्राम हैन वाट हैन वाट्समा चाहिँ इन्भल्भ छ किलोग्राम केजी मिटर एन्ड सेकेन्डमा पनि यसलाई गरिन्छ हैन सो पावरलाई ओके सो आइडेन्टिटी द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द गिभन फिजिकल क्वान्टिटिज भनेको छ वर्क डन अनि मोमेन्टम जस्तै फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द गिभन फिजिकल क्वान्टिटिज आर वर्क डनमा जुल इन्भल्भ्स किलोग्राम मिटर एन्ड सेकेन्ड हैन त्यसकारण मोमेन्टमा चाहिँ न्युटन मिटर भन्छ यहाँ हैन जस्तै एनएम इन्भल्भ्स किलोग्राम केजी एन्ड सेकेन्ड पनि छ यसमा मोमेन्टमा है त त्यसकारण यी कुराहरू याद गर्नु पर्यो यी यस्ता कुराहरू पनि मेमोराइज गर्नु पर्यो आइडेन्टिफाई द फन्डामेन्टल युनिट्स इन्भल्भ इन द गिभन फिजिकल क्वान्टिटिज डेन्सिटी र इनर्जी भनेको छ हैन डेन्सिटी अब त्यो लिक्विडमा कति डेन्सिटी छ हैन जस्तै डेन्सिटी किलोग्राम अर क्युबिक मिटर हैन केजी पर मिटर क्युब भनेको छ इन्भल्भ्स किलोग्राम केजी एन्ड मिटर हैन इनर्जीमा के छ जुल इन्भल्भ्स किलोग्राम केजी मिटर एन्ड सेकेन्ड त्यसकारण यी कुराहरू चाहिँ युज हुन्छ इनर्जीमा डेन्सिटीमा मुभमेन्टमा के युज हुन्छ वर्क डनमा के युज हुन्छ अनि यो किसिमको कुरा युज हुन्छ भनेर दिनु पर्यो नि त हैन राइट एनी टु फ्याक्टर्स द्याट should be remembered related to variables. Two factors that should be remembered related to variables. There should be only one independent variable in experiment or a research work. है त अनि three should be only one dependent हैन there should be only one dependent variable in an experiment or a research work हैन बुझ्यो नि ओके अब यहाँ जाउँ अर्कोमा लेट्स गो अनदर वान In a research questions, the relationship between the amount of current हामीले च्याप्टर युनिट 1 लाई पुरै कभर गर्ने गरी काम गरिरहेछौँ In a research questions, the relationship between the amount of current
produced in a solenoid and magnesium. Find out magnetism. So find out the independent and dependent variables भनेको छ यहाँ. Independent variable amount of current produced in solenoid. In the research question about the amount of current produced in a solenoid and magnetism, in the independent variable is magnesium and dependent variable is the amount of current. So, यस्तो कुराहरू यसो सरर दिमाग लगाएर याद गर्नु पर्यो. In a research question, the effect of heat in the solubility of copper sulfate, copper sulfate. Find out independent and controlled variables. के छ त? In the research questions about the effect of heat on the solubility of copper sulfate, and the independent variable is heat, and the control variable could include the amount of copper sulfate, copper sulfate, the type of container, and the temperature of the solution. Prove that unit of electricity resistance ohm, यस्तो kg mh square यस्तो a minus square भन्छ we know e आउँछ प्रुभ गर्नु यस्तो. यदि यस्तो क्वेसन दियो भने तिमीले प्रुभ गर्नु पर्यो नि त. We know that R V1 W Q into 1 and V W Q F into D. यो सारा गरेर कन्ट्रोल गर्नु पर्यो यस्तो कुरा फर्मुलाहरू. यति मात्रै यो कन्ट्रोल गऱ्यो भने यही दियो भने यही ल्यायो भने ठ्याक्क 2 नम्बर आइ नै गयो हैन. फ्याट त्यसैले रेजिस्टेन्स ओम भनेको kgm स्क्वायर एस क्युब यस्तो 2 यस्तो. यहाँ पनि छ प्रुभ द्याट युनिट अफ ग्रेभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट इन डिराइभ्ड युनिट भनेको छ. एसआई युनिट अफ ग्रेभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट युनिट ग्रेभिटेसनल न्युटन मिटर होला हैन. स्क्वायर केजी स्क्वायर इज इक्वल टु केजी इन्टु एमएस स्क्वायर इन्टु मिटर स्क्वायर केजी स्क्वायर. त्यस कारण न्युटन इज इक्वल टु केजी एमएस स्क्वायर. अनि जी ग्रेभिटी हैन. जी भनेको केजी एम इन्टु एमएस स्क्वायर इन्टु एम स्क्वायर केजी स्क्वायर भनेर यसरी निकाल्ने कन्ट्रोल गरे भइगयो यो. कन्ट्रोल गर्दै मात्रै भइगयो क्या एउटा मेमोराइज गरे यो फर्मुला हैन. द ग्रेभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट consist of basic units kg m and so it is called the derived unit. ल अब सम्भवत यो लास्ट सेक्सन डी लास्ट होला 4 मार्क्सको हुँदै चाहिँ सबैभन्दा ठुलो चाहिँ 4 मार्क्सको हो. नर्मली आउँदैन 4 मार्क्सको चाहिँ द्याट चाहिँ चेप्टरबाट हैन. त्यो जस्तै डी सेक्सनमा 4 मार्क्सको आउँछ कि आउँदैन क्वेसन पेपरमा. अनि इभन जहाँसुकैबाट त्यो आउन सक्छ. तर समटाइम्स दे माइट आस्क इन एसई हैन. आउँदैन भनेर छोड्यो भने त त्यहीँबाट आयो भने के गर्नु. 4 मार्क्स गयो. साइन्समा 4 मार्क्स माइनस हुनु भनेको चाहिँ ठुलो घाटा हुन्छ नि. ई पनि छ. अब तिमीलाई थाहा होला नि ई पनि हुन्छ. सो लङ क्वेसन एन्सर्स त्यो चाहिँ एसईको क्वेसनकै मापदण्डमा बनाएको छ यो क्वेसनहरू हैन उनीहरूले. Differentiate between the dependent variable and independent variable. Identify the dependent and independent variable in the following conditions. The force applied to the stretched rubber band, distance traveled by a stone thrown. पहिले हामीले सोध्दै यिनीहरू त है यस्तो चिजहरू. In the following are difference between dependent variable and independent variable. जस्तै डिपेन्डेन्ट भेरिएबल र इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबलको अघि माथि पनि गऱ्यौँ हामीले. द डिपेन्डेन्ट भेरिएबल इज वाट इज मेजर अर अब्जर्भ. द डिपेन्डेन्ट भेरिएबल इज प्लटेड अन द वाइ एक्सिस. द इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल इज इन्टेन्सनली चेन्ज्ड बाई द एक्सपेरिमिटर हैन एक्सपेरिमेन्टर. त्यसपछि द इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल इज प्लटेड अन द एक्स
एक्सिस अफ अ ग्राफ हैन यसलाई चाहिँ वाइ एक्सिसबाट गर्ने भयो यसलाई चाहिँ एक्स एक्सिस अफ ग्राफमा गर्ने भयो द फोर्स अप्लाइड टु स्ट्रेङ्थ रब्ड स्ट्रेच रबर ब्यान्ड जस्तै इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल द फोर्स कपिड एप्लाइड होइन डिपेन्डेन्ट भेरिएबल द लेन्थ अफ स्ट्रेच अफ द रबर ब्यान्ड होइन जस्तै अब त्यो सो गर्दा कतिसम्म त्यो रबर ब्यान्ड स्ट्रेच गर्न सकिन्छ त्यो चाहिँ लेन्थ भएन डिपेन्डेन्ट भेरिएबल त्यो चाहिँ अब कतिसम्म जान्छ त्यो डिपेन्ड भयो तर इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल चाहिँ त्यसलाई त्यो लेन्थलाई के गर्नु पर्यो फोर्स लाउनु पर्यो नि त त्यो स्ट्रेच गर्नलाई फोर्स चाहिन्छ कि चाहिँदैन त्यही हो अब डिस्टेन्स ट्राभल बाई स्टोन थ्रोमन भनेको छ होइन अब जस्तै इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल्स द इनिसियल भेलोसिटी एङ्कल एन्ड स्पिड द थ्रो होइन अब कसरी कति दौडेछ कति कसरी थ्रो गरेछ भन्ने कुरा भयो तर डिपेन्डेन्ट भेरिएबल द डिस्टेन्स ट्राभल्ड बाई द स्टोन उसले अब यो स्टोन फाल्यो अब यो कहाँसम्म पुग्यो त्यो चाहिँ त्यो पुग्ने ठाउँसम्म चाहिँ के भयो त डिपेन्डेन्ट भेरिएबल भयो तर अब त्यो थ्रो गर्नको निम्ति चाहिँ के हो त एउटा डिस्टेन्स ट्राभल भयो त्यो चाहिँ इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल हो उसको इनिसियल भेलोसिटी के छ हैन कति सुरुमा कति पावर लाएर फाल्यो भन्ने कुरा हो त्यो हैन त्यही हो अब यहाँ छ राइट डाउन द टाइप्स अफ फिजिकल क्वान्टिटिज टु विच गिभन इन द बिलोङ्स भनेको छ जस्तै किलोग्राम पास्कल न्युटन सेकेन्ड याद छ जस्तै किलोग्राममा द युनिट किलोग्राम बिलोङ्स टु द फिजिकल क्वान्टिटी अफ मास दिस इज बिकज अफ किलोग्राम इज मेजर अफ द अमाउन्ट अफ म्याटर इन एन अब्जेक्ट अनि अर्को के छ यहाँ मास इज अ फन्डामेन्टल फिजिकल क्वान्टिटी होइन त्यसै पास्कलको चाहिँ के हो त द युनिट पास्कल बिलोङ्स टु द फिजिकल क्वान्टिटी अफ प्रेसर दिस इज बिकज अफ पास्कल PA is the unit of pressure which is defined a force per unit area. Pressure is derived physical quantity. Pascal law भनेर पढ्यो होला नि त न्युटनको ल पनि तिमीले पढ्यो होला पक्कै पनि द युनिट न्युटन बिलोङ्स टु द फिजिकल क्वान्टिटी अफ फोर्स दिस इज बिकज अफ द न्युटन इज द until used to the measure force and force is the fundamental physical quantity हैन अब अर्को चाहिँ सेकेन्ड द युनिट सेकेन्ड बिलोङ्स टु द फिजिकल क्वान्टिटी अफ टाइममा चाहिँ के आयो सेकेन्डको कुराहरू आयो द सेकेन्ड एस इज द फन्डामेन्टल युनिट अफ टाइम इट इज द फन्डामेन्टल फिजिकल क्वान्टिटी दिमागमा बसे त के बस्नुहुन्थ्यो होला हजुरको गिभ रिजन The unit of mass is called a fundamental unit and that of force is called derived unit भन्छ यो कति उ भइरहेछ नि हैन द युनिट अफ मास इज कल्ड फन्डामेन्टल युनिट बिकज मास इज कन्सिडर्ड अ फन्डामेन्टल फिजिकली क्वान्टिटी एज इट डज नट डिपेन्ड अन अदर फिजिकल क्वान्टिटिज अन द अदर ह्यान्ड द युनिट अफ फोर्स इज कल्ड अ derived unit because force is derived from fundamental quantities specifically mass length and time है त mass length and time variable are very important for scientific learning हैन so variable are very important for scientific learning because they allow researcher to investigate understand and explain natural phenomena हैन here are some reasons why variables are crucial in scientific learning है त variable helps researcher identify cause and effect relationships by manipulating independent variables and observing the resulting changes in independent variables हैन त्यसैगरी अर्को छ the enable researchers to make prediction and test hypothesis
which are fundamental to the scientific method हैन अर्को छ variable helps in के हो hypothesis भन्दा छ isn't it hypothesis the variable help in oh wait yeah it's SIS instead of SES variables help to designing controlled experiments by keeping certain factors हैन variable helps in designing controlled experiments by keeping certain factors constant controlled variables to isolate the effects of the variables interest भनेको छ है त अब अर्को छ find out fundamental units involved in the units of the given physical quantities velocity volume work power है फरक आएको छ नि त्यहाँ पनि हैन the velocity formula velocity displacement time taken fundamental units meter second so fundamental units involved in the units of velocity are and s है yeah meter and second हैन this is volume formula volume length into breadth into height है fundamental this meter m into meter m into meter m into meter cube रहेछ हैन so the fundamental units involved in the velocity are m m m and m work formula work force displacement mass acceleration and displacement हैन yeah this is fundamental units kg into ms square into m हैन so the fundamental units involved in the unit of velocity are kg meter and second भनेछ हैन त्यसै पावर को पनि आएको छ यहाँ formula power p work done time taken force and displacement time taken mass and acceleration into displacement time taken fundamental units kg into ms square into ms है so the fundamental units involved in the unit of velocity are kg m and s write down 4 things that should be considered about variables while doing scientific research भनेको छ है त त्यसकारण there should be only independent variable in experiment of a research work there should be only one dependent variables in an experiment or a research work the variables expect independent variables हैन accept independent variables and dependent variables should be controlled while while presenting the relation between two variables in graph dependent variables should be plotted on y-axis and independent variables is plotted on a x-axis हैन due to this dependent variables is called a vertical variable and independent variable is called horizontal variable है त यो दुईटा कुरालाई याद गर्नु पर्यो do not do the unit wise analysis of the given quantity equations यहाँ अब most of time अब अलिकति यस्तै कुरा छ v is equal to u a यो छ तिमीलाई यो unit ms ms square ms x so both sides are the equation that units are not consistent therefore this formula is inaccurate terms of the unit analysis okay let त्यसैगरी अर्को के छ यहाँ s uat no 80 square हैन unit yes on the both side of the equation its unit are consistent therefore this formula is the accumulate terms of accurate हैन in the terms of analysis त्यसकारण यो दुईटा कुरालाई अलिकति ध्यान दिने do the unit wise analysis the given equation and check their accuracy यहाँ भने v square is equal to हैन u square per 2a जस्तै युनिट यस्तो भएको छ यस्तो यस्तो दिएको छ यहाँ so on the both sides of the equation the unit are not consistent हैन therefore this formula is inaccurate
इन टर्म्स अफ युनिट एनालाइसिस हैन तर बीमा चाहिँ के लेखेको छ एसयुटी प्लस 1 प्लस यदि सोल्युसनमा के छ युनिट्स एम स्क्वायर यस्तो यस्तो दिएको छ हैन त्यसै यहाँ दिएको छ यहाँ तल दिएको छ अन बोथ साइड्स अफ द इक्वेसन द युनिट्स के भनेको छ consistent therefore this formula inaccurate in terms of analysis यो सर्ट चाहिँ यस्तो दिएको छ यो दुईटा अब तल why is the unit wise analysis of equation done in physics clarify with example भनेको छ त्यसै unit wise analysis of equation is done in physics to check the consistency of units and to ensure that equations are dimensionally correct. In other words, it helps variety that the units on both sides of an equation are compatible, which is important for the validity for physical laws and equation. This analysis helps in finding errors, confirming the correctness of equation and ensuring that the physical quantities involved in an equation are used consistently. So, I mean, लगभग अब यति धेरै कुराहरू छ है मोस्टली अब यो यहाँ छ right to difference between physical quantity and डी भन्छ टु difference between physical quantity acceleration and time अघि माथि पनि पढिने हैन acceleration is vector quality meaning it has both magnitude and direction and time is scalar quantity with only magnitude and no direction हैन acceleration measure how quickly an object's velocity changes over time. Time is a measure of the duration of interval between events. Find out the fundamental in the physical quantity भनेको छ the fundamental units involved in the physical quantity d force हैन r किलोग्राम केजी मिटर m and second s यो त माथिदेखि नै आइरहेछ अनि यो तलै सबै यो हैन अब यो डिपेन्डेन्ट भेरिएबल कन्ट्रोल भेरिएबल इन्डिपेन्डेन्ट भेरिएबल त माथिदेखि नै रिपिट भइ नै रहेको छ सो यति नै आज हैन यहाँ के भनेछ ओके यति नै हो Rama wanted to test the effect of fertilizer in growth plant. And अब यो what is independent variable in experiment test? Why? What is control variable the experiment? Why? What is dependent variable in her experiment? अब यो सबै कुरा गर्ने हो है. Okay, that's this much for today. See you in next episode.